APSLC NGO James Hanse aro Kranglongjon PS President Augustin Kathar pen Pherangke Amei Kangni Nizang Karbianglong Rongkhang constituency ang Kangarlo Umcheret Kranglongjon PS along APSLC NGO President Augustin Kathar pen Pherangke Amei Kangni Athei kedam tangarni Kranglongjon PS along James Hanse pen ke Japon akimi APSLC song pen committee ke sengdama putha JI Kathar ke Japon APSLC atum pen Pherangke Amei Kangni ahut Augustin di Kathar upon alang like Congress pensi non puthot akimi APSLC along to ogun pusi ke jongwa lake ahok kali pusi Augustin Kathar pen LAMKLAR pipa athe nilike ram tangar ni pen anke jai Kathar party mate APSLC along si cherapun ba keram tanga por arni Kranglongjon PS along jai Kathar ke Japona party atum pen karbok onke James Hanse ke Japona party lake ahok kali duplicate party pusi ke jongpon lasila bang so puthak abang ahok kali pusi Augustin Kathar pen lampu ke pa puthot Augustin Kathar pen lampu ke pakang konfuke militum mate James Hanse ke Japona song henlo ahok pet pen preke ban dia song lapen hem prek long le tik nitum sangse lapen militum kache song kap kani militum hem prek apartment kache song dinong pusi lampu ke paklang ang pongti Kathar pen Pherangke thengno lampu na paklang gunke militum APSLC NGO tumke West Karbinglong, East Karbinglong apen NC Hill. La district ke thomalong apuling tin sitame committee ke same ponjia pan sitame do de sang sepen sai dengpon bom tang no kusi lamte napaklang. Athe ke dam tangar ni sitame militum APSLC pen Karbinglong Autonomous Council CM pan sitame pinpuralo mate memorandum pidun eto lapen anparta non putho state lapen central long an ke pale dam dia pan sitame tisi kon bom no kusi lamte napaklang. Lapen jongsi hemprek kenang vegji pulotang te James Hanse ke Japona song along bang pet non ahok pet pen che song lonang anparta non labang soa song along song crazy unpleng tanglo lasi kaduk kabe atum sitame labang soa song along nang cheradun petje pan sitame tuningri pedopontri mai along pachitong dun President Augustin Kathar Assistant Secretary Vasum Kathar angpong ti Kathar lapen rong asar tum chitong dun isiningduk memea berta General Secretary Gotom Ronghang alangli accident that pena job labang sma mailong nang chitong dunong wede lo kusi birta nang pale news text report news headlines 24/7 Itong Pherangke Amei kan hinang ko kalam thipi bangkelalo kedam tang hi thoma prang gilitung along APSLC jai Kathar section atoma bang meeting nang dolo amasi kedam tang arni nitum ta 26 arni bang meeting dolo hala suhu amasi hala bang suhu nitum meeting gitu ke bang phan ka sorsa peta parupon pe mate bang phan ki putot peta pupon pe lapen party alam sami nitum pupon pe sitame latuma bang kedam tang ithom arni meeting ke do hota bang ke nili phana bang ke congress pensi APSLC ke dun nili phana pula so la bang so alam ka hogali nili ke kedam tang arni sitame APSLC atumolong cerap dun bom claim dun bom lapen wood apos tame arleng ke loi pinai hoi kam tame cerap dun sitame alang ditum bang ke nili phana bang ke congress pensi latung ke APSLC NGO ke dun palam se nili tum phana pula sitame labang solam bang ke nili tum bang ke kroe athe nili ke congress penle ki dun kali lalu lapena bang ke lada garong alang ditum labang so meeting hona ke dun bang ke mane BJP party bena ke dun tawe mane congress pen lapu kali alang ditum APSLC mate ke do bom la jai Kathar along ke do bom matum alang nitum ake claim ke dam pi pen lone aning kang samse pen ayok si nili tum labang so meeting ke do alang nitum ke tong lo asalang nitum bang ke BJP congress pen si labang so meeting long ke latum ke hang pusin nang ipu masih labang so lam bang ke nili tum hin len kolong nili tum bang ke ahok gali tang ladak Kranglongjon PS long alang nitum jai Kathar group atum bang meeting nang dolo sida me hala bang so hut bang ke nili tum party phana bang ke duplicate pusin nang ipu sida me la bang ahok gali nili tum ke ahok hem ta ke hang tum binong lapen nitum ke kachi song ta kali kachi song peme nasi labang so lam alang nitum nili tum hanakar bok bang ke labang nili tum kroi kri lapen ke litum asar lo James Hanse litum president alang litum nang ke jam misen lapen alang litum nang ke jam misen ba yok nili tum cherap don lo son thak thak si along tina PS me la West Karbinglong long an ke nili tum la committee ke saying fanse kisig lo asela bang so pu thak abang ke Karbinglong ora tum hana chuni ri lo nali tum stame la bang so party
ahok uning ke thebe nang ni tum sta me labang so party lan do nang pu bisi nili hin ban mang jaste met tuning rilo ke dam tangar ni difu rili ke do hut sta me nili tum memorandum pibon lo council long son thak thak si non ke bang yar ni sta me di ma so long da biji la pendet pena phi bang ke Guwahati la pendet pena phi bang ke Delhi nili tum la son sa process dam bom pang thonang sang selo nili tum bang ke asi nang li tum sta me labang so a party long nang che rap dunji mate jakong nang pi dungi phase nili hin ban nang li tum phasta me tuning rilo Nanti tum lagi ni tum memorandum ki pialam na ke hemprek kelong da prangya phan esmet ped bang ke athe ke dam tang a party dum ta dolo hemprek ke hang amen ten sita me hala bang so hu de bang ke kopi pen ne ko son melo ne bang mane chok che delo sita me non nili tum bang ke hala tum son bang kalilo nili tum bang ke chun chitik mate chok chitik nili tum bang chisongi pasi nili hen bang pachini bon la pen non nili tum dak cheret ing hiarong agam pu nili dung sidolo la pen pu ga dak itum cheret levings Aphlc NGO president Augustin Kathar pu no la pen nili tum pini dak nang le lo la pen dak chingki chethanong dak president secretary tum pen nang pachini sini tum pini dak wang lo la pen dak kopia thisi tum ke wang abang ke amu nang thane lo itum president dak la sini tum ke Aphlc NGO ke West Karbi Anglong, East Karbi Anglong, lapen NC Hill, district ke thom ke elitum ke a polling tin along si a committee Aphlc James Hanse NGO Aphlc a committee ke seng ya phase netum chisik lo do de sang se pesi netum chisik lo lapen ke dam tang ta netum hadak memorandum si am phansa me tum pilong at lo lapen non state lapen central along sta me kapile dabi phansi non dak chingwai bom lo dak 11 songkre siga dak elitum Aphlc James Hanse long ke do tang lo se non nakewangi tum ta dola meeting itum make hai James Hanse la pen GS Peter tisu alang tum nong talks along se do bom lo la sila so se hemprek ke hangji hemprek ka I pulote kaprek a song ke wang welang sta me Aphlc James Hanse a long ke wang aji a phanse neli hin pen da tuning ri lo nitum ke APHLC NGO po puke all po ten itum dak James Hanse affection lo James Hanse a NGO long ke dak songkre si ke pleng alo kasi all po te kado kawe pusi ipulo kasi nitum non dak akaprek a party jum seta ke wangi tum ta dolo kasi non Delhi ke dami a phanta itum a president a secretary atum talks do bom lo kasi la so pot kapachun da Pherangke itum rat a hirjumenangi a potse nali tum rat ahir jumenang pijunji a phansi kado kabe phanchuni tuning rilo